Joshua bung 22. Joshua in suahlam namte a inn uah a sawl. Huai khitin Joshua in Reuben pawlte, Gad pawlte leh Manasseh nam kimkhatte a sam hi. Amah kiang uah, Toupa sikha Mosi in hon thupiak peuhmah na zui ta ua, ken thu ka hon piak peuhmah leng na zui ta uhi. Tuni tanphain na unaute uh na taisan kei ua, Toupa na Pathian uh un hih dia thu a hon piak na zui ta uhi. Toupa na Pathian un a kiang ua a na gensa bangin na unaute uh muanna a pe ta hi. Huaiziakin Toupa sikha Mosi in Jordan gala na tantuam ding ua hon piaksa gamah na puanin kaihte uah pai nawn ta un. Toupa sikha Mosi in Toupa na Pathian uh it a, a lampi tengteng tawna, a thupiakte zuia, amah len tinten a na lungtang tengteng ua uleh na kha tengteng ua amah na sem chitchiat dia hon thupiakte, huai thupiakte leh dante pilvang takin limsak un, a chi hi. Joshua in amau a vualzawla a paisak ta hi. Huchiin a puanin lam uah a pai ta uhi. Manasseh nam kimkhatte Mosi in Basan gama a tantuam a pia a, a kimkhat dangte Joshua in tumlam panga Jordan gala a unaute laka tantuam a pe zota hi. Joshua in a inn lam ua a paisak dek laiin a vualzawla a kiang uah, Na puanin lam uah hauhsakna tamtak toh pai ta unla, ganta tampi toh, dangka toh, dangkaeng toh, dal toh, sik toh, silh leh ten tampi toh, na melmate uh apan na gallakte uh unaute toh kihawm dialdial un, a chi hi. Reuben suante, Gad suante leh Manasseh nam kimkhatte a kik nawn ua, Kanan gam Silo apan Israel suante kianga pan Gilead gam Toupa na Mosi zanga thu a na piak bangin amau tantuam ding mawngmawng a sehsa gamah pai dingin a pawtkhe ta uhi. Jordan panga maitam, Kanan gama Jordan gamgi a va tun un Reuben suante, Gad suante leh Manasseh nam kimkhatte Jordan lui geiah maitam lianpi kholang mahmah khat a doh uhi. Ngaiin, Reuben suante, Gad suante leh Manasseh nam kimkhatte'n Kanan gam chin taka Jordan gamgi Israel suante gam lam pangah maitam a doh uh chih Israelte kiangah kuahiam khatin a va hilh hi. Israel suante'n hiai thu a zak un Israel suan mipi omkhawm tengteng amau dou tumin Silo ah a kikhawm uhi. Israel suante'n Gilead gama Reuben suante, Gad suante leh Manasseh nam kimkhatte kiangah siampu Eleazar tapa Phinehas a sawl uhi. Milian 10 Israel nam a inkuan lupente'n Phinehas a zui uhi. Reuben suante'n Gad suante leh Manasseh nam kimkhatte kiangah Gilead gama a hoh ua, a kiang uah, Huchiin Toupa mi omkhawm tengteng in bangziaka tuni a Toupa tunga heltum a maitawm doh a Toupa leh ngatsan na hi ua, a chi uhi. Peor muna tatsiatnate ei a dia neu lua na sa thei ua, neu lua na sa thei, neu lua a sim thei ahi maw, sim thei ahi maw? Tuni tanin leng huaia i khelhna ua pan silsiang i hi nai kei ua. Toupa mi omkhawmte laka hipi a len tanphain leng tuni a Toupa leh ngatsana na tup maizen uh. Huchiin tuniin Toupa tungah na helta maimah ua, zingchiang a zaw Israel mipi omkhawm tengteng tungah amah heh ding ahi ta ve. Na gam uah, na sing uah, na gam uah, na gam luah uh sianglou ahihleh, Toupa gam, Toupa biakbuk omna mun ah hong pai unla, na lak uah hong, ka lak uah hong teng un. Himahleh Toupa i Pathian un a chihlouh maitam dang bawl dingin Toupa tungah hel kei unla, kou tungah leng hel kei un. Zer tapa Akan in hamsiat thil a na hihkhiala Israel mipi tengteng tungah hehna a hong om ahi kei maw? Huai mi tatsiatna ah amah kia a mangthang tuam kei hi, a chi uhi. Reuben suante, Gad suante, Manasseh nam kimkhatte'n Israel nam a intekpente a dong ua, a kiang uah, Toupa Pathiante Pathian, Pathiante Toupa Pathian in a thei, Israel pawl in leng a thei in thei, leng thei hen. Ka maitam doh uh Pathian leh ngatsan a heltupna hiam, thilhih khelhtupna hiam a ka hih uleh tuni a leng hon, ka hih uleh tuniin leng hon hoih kei un. Halmang thillat ding hiam, nek ding thillat ding hiam, lemna thillat ding hiam, ahihleh Toupa mahin thu khen hen. Tunung chiangin na suante un Ka suante uh kiangah, Nou Toupa Israelte Pathian na zat phakna uh bang om ahia? Nou Reuben suante leh Gad suante aw, Toupan kou leh nou adingin Jordan gamgi dingin a bawl hi. Toupa ah tantuam na neih sam kei uh a hon chikha ding uh, chi a pilvang ziaka a ziak nei taka ka hih uh ahi. Na suante un kou suante Toupa laudan theilou a, a bawl kha thei uhi. Huaiziakin kisa un, maitam i bawl ding uh, halmang thillat dingin kithoihna ding bel hilouin, kou leh nou leh i nung ua i suante kikala theihpihna ahi dia. Huchiin ka halmang thillatte uh leh ka kithoihnate uh leh ka lemna thillatte uh Toupa na ka sep theihna ding uh leh na suante uh leng tunung chianga ka suante uh kianga Toupa ah tantuam na neih sam kei uh a hon chih louhna ding un, ka chi ua ahi. Huaiziakin hichiin, hichi ahi dinga, tunung chiangin ka kiang uh hiam, ka suante uh kiang hiam a huchibanga a hon chih chiang ua, kou, en ve ua, i pipute un Toupa maitam a bawl uh omdan halmang thillatna ding leh kithoihna ding ahi kei a, kou leh nou kikala kitheihpihna ahi zaw hi, ka chihna ding ua ka hih uh ahi. Toupa tunga hela, Toupa leh ngatsana, Toupa ka Pathian uh maitam a biakbuk china maitam kia lou halmang thillatna ding hiam, nek ding thillatna ding hiam, theihpihna ding hiam a maitam bawl ka hih louh dan uh, a chi uhi. Siampu Phinehas leh a kianga omkhawmten, miliante, Israel pawl nam intek penten, Reuben suante leh Gad suante leh Manasseh suan kimkhatte thugen a zak un a kipaksak mahmah hi. Siampu Eleazar tapa Phinehas in Reuben suante leh Gad suante leh Manasseh suan kimkhatte kiangah, Toupa tunga thil na hihkhelh louh ziak un, tun zaw Toupa i laka om ngei ahi chih ka thei ta ve. Huchiin Israel suante Toupa khut apan na hunkhe ta uh, a chi uhi. Huchiin siampu Eleazar tapa Phinehas leh milian pawl Reuben suante leh Gad suante apan leh Gilead gam apan Kanan gamah Israel suante kiangah a kik nawn ta ua, thu a va tun nawn uhi. Huai thuten Israel suante a kipaksak mahmah a, Israel suanten Pathian a phat ta uh. Huchiin Reuben suante leh Gad suante dou a, a tenna gam uh suksiatsak dingin kuan khiak a tum nawn kei uhi. Reuben suante leh Gad suanten huai maitam pen theihpihtu a chi uhi. Toupa Pathian a na hi ngei chih i kikal ua theihpihtu ahi ngala, a chi uhi.